everyone, today we're here at Aeon Street to join a Halloween event. We're going around asking people this or that Cambodian food edition to see which favorite food do people like the most. លតឆាឬក៏បាយឆា បាយឆា បាយឆាឬក៏កាទៀវ បាយឆា បាយឆាឬក៏បបរគ្រឿង បាយឆាទៀត បាយឆាឬក៏នំបញ្ចុក នំបញ្ចុក នំ ឡុកម៉ែ នំបញ្ចុកឬក៏ឡុកឡាក់ ឡុកឡាក់ ឡុកឡាក់ឬក៏អាម៉ុក អាមុកសាច់ត្រីរបស់ខ្មែរអូខេ អូខេ Big or Bai Cha? បាយឆា Bai Cha or Tiêu? ទៀវ The Tiêu or Bò Khường? ទៀវ The Tiêu or Nôm Bạch Chọc? នំបញ្ចុក Nôm Bạch Chọc or Lộc Lạ? នំបញ្ចុក Nôm Bạch Chọc or Mộc? នំបញ្ចុក favorite នំបញ្ចុក Lò Cha or Bai Cha? បាយឆា Bai Cha với cả cái Tiêu? ទៀវ The Tiêu với cả Bò Khường? កាទៀវ The Tiêu với cả Nôm Bạch Chọc? នំបញ្ចុក Nôm Bạch Chọc với cả Lộc Lạ? ឡុកឡាក់ Lộc Lạ với cả Mộc? ឡុកឡាក់ Yeah, often turn លតឆាឬក៏បាយឆា รสชาบอก លតឆាឬក៏កាទៀវ รสชา លតឆាឬក៏បបរគ្រឿង ยังบอกถึงตัวจะบอก បបរគ្រឿងឬក៏នំបញ្ចុក ยานมจอก នំបញ្ចុកឬក៏ឡុកឡាក់ นมจอกไหน នំបញ្ចុកឬក៏អាម៉ុក ยาหมกติ អូខេអរគុណ